Nappagguruangngi gurutta Singkang, Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda, iya ko mamiki liwu, palla-pallaki bolae. Iye. Agi pallakengngi, makkeda gurutta, pallakengngi pappalla'na Baitullah. Pekko carana? Makkeda ko to melo na matinro, to tudang na mangalukku kibalae. Iya ko engka mamalakengngi, pura mangaribi nabacai, imma gekka tellu, yaregga gekka pitu. Pura massempajang subuh tauwe nabacasi, makkeda gurutta, de namate narekko tania ko bola tudangenna. Ri lalenna surah Taubah, narampe malebbi'na Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Iye ayat ewe napattellarengngi anre gurutta ayat wuju ri bolana. Bettuanna, iyako engka mamalakengngi, pura mangaribi nabacai, imma gekka tellu, yaregga gekka pitu, pura massempajang subuh tauwe nabacasi, makkeda gurutta, de namate narekko tania ko bola tudangenna. Bahkan engka pattellareng ayat ewe nasengngi makkeda ayat pappalampe umuru. Ya. Iyako engka malai sara na malakengngi, nabacai ri munri purana mangaribi, makkotoropi makko subuh, insyaallah. Aga ise'na iya ayat ewe, ternyata iritai, de'gaga lainna ise'na sangadinna ampe kedona Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Bettuanna iyaro Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala, pada mo idi. Manessa ambo'na riyaseng Abdullah. Ya, manessa emma'na yaseng Siti Aminah. Nenena yaseng Abdul Muttalib. Ya, dari kita ini, kaum kita sendiri. Artinya iyaro Nabitta, de gaga pada bedana, idi insya Allah. Ya. Seterusnya, maga iyaro Nabitta ro, naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azizun alaihi ma anittum." Iyatu naseng Nabitta, ya, sarana tauwe maladde napusara. Ya. De nagilingi. Makkeda sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. De, de. Ya, iyako engka makkuaro siriati asenna. Iyako Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Gangkanna de na paja masara gangka natulunna tauwe yang kadulle. Bettuanna iyako engka melo makkaciko Nabitta, tanamkan dalam hati kita seperti ini. Makkeda, sarana tauwe maladde napusara. Bettuanna iyako engka bali bolana kenna sara, de kasi napaja masara gangka natulunna tauwe. Ya. Amanya engka bora-bora ro nengkalinga bali bolana. De nakkeda apa sama tidak bora-bora ko mate bolana. Maderri engka makkoro. Nengkalinga bali bolana bora-bora, nasaba sama te iya bali bolana, bolana matu nonroi. Detto nasussaiki. Padahal tidak. Iya ko engka ring tengkalinga makkuaro, makanja tolong mitai. Bettuanna aga wedding itulungengi. Wedding jaji nangnge yantara kasi ko engka dinaringi Puang Allah Ta'ala otota, wedding yantara rumah sakit. Apa maderri kejadian makkuaro kasi, meloi mantara rumah sakit, dessa kada kenroi naseng malo oto. Niga oto inreng, engka sininreng, pikkiriki sidina. Iya maneng tu sebenarnya ujiatta idi to mabbali bola ko akkoro modele. Jadi pura kejadian ko Massepe, engka bali bola, ureke terri anakna, borang. Tette 4, ya, makkoro, tette 4 subuh. Pakanjaki tolinna kinro, iya munro naik tuli borang-borangi. Wih, ternyata, ko siwali. De nawabbajaju kasi, Pak, masela ka mengkalingi bor, makanya nulle peddi wettang iro kapang. De nawabbajaju pangerriku lo, pakanjaki ulari lo mite. Sekalinna lettu ka koro, engkani ro naik terri, kani de namammekko sideppena. Utanai iyaro denna ka, mana terri adita? Nasemmi maccu lo pasae, Pak. Waseng peddi wettang, nasedde. Mi maccu lo pasae, aku niga tu melo pasae. Naseng emmakku, kakenge nasekkeru. Gilinna, wih, katongi mattajang oto koro, birita tana ero tatti eppa. Jadi upodangngi anakna makkadaka, "Puramo massempajang subuh mata?" Nakkeda, "Purani, Pak." Hei, mana ka sempajang subuh tette, Pak? Naseng mitau nasalai oto. Maderri to tu pappasae, Pak. Depa natamo tu nassempajang. Itu ternyata mitau nasalai oto. Engka to mitau nasalai pagelli. Jadi, taissengngi maraja makkeda nigi-nigi to massempajang na depa natamo wettue, de nasah sempajanna, kecuali yang dijama. Nah, itu pun itu mi nawedding ijama sempajangnge, narekko isalaiwi bolae, lebbipi 80 kilo. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Ini saya baca dalam buku Fikih Islam. Ya, makkoro napadita terus. Maka depa nawedding ijama sempajangnge, yakko nasalai bolae lebbipi 80 kilo jarakna. Jadi ko bali bolata mappabbotting, nasai, "Oh, ko pisseni amba eppa." Tania na pasijama itu pasijemmu. Itanaiwi makkedaki, "Niga pagguruki mako?" Nasa, "Iya matu mi buah-buahi." Nauzubillah min zalik. Tabi. Jadi, ini pembelajaran, terutama di tuli jokkai mangoto, ya, de namarigaga ijama sempajangnge, narekko isalai kampongnge lebbipi pole 80 kilo. Pada-pada ko tomoto melo Jipandang. Narapi Berru, wettu loro, to massempajang loro na. Iya ko to maccio ko masigi e, ya cio di patanrakang. Nappa yalai di assara e dua. Iya mua narekko pada idi na massempajang, di to maccio ko tau e, pada idi siddi oto, de namarigaga, yalani na dua rakang loro e, pura ero mabbere sellekki, tama si siddi, patterru si assara dua rakang. Yasengngi jama kasrang. Yasengngi jama ipasigabungi, yasengngi kasrang ipaponcoki. Jadi eppa mancaji dua. Lettu siki matu Juppandang, wedding sijama mangaribi siba issa. Iya. Siampenni wedding ijama sempajangnge selama 3 malam. Wedding ijama ero, tellumpenni monro ki Juppandang. Wedding. Itu. Nekia iyaro mangaribi, de nawedding kurangi, tette i tellu. Engka male ciddi. Kali yala bani rippe'na ciddi na yala. De nawedding, tette i mangaribi tellu, issae dua. Jadi, dua mitu sempajang wedding ijama. Loromi pasijama assara, mangaribi pasijama issa, subuh de. Ya kan? Nah, ini saya ingatkan. Ya tosi ko subui, biasa engka terlambat telinga. Biasa kan engka terlambat telinga. Tette 7 mani noto. Wedding moki ke massempajang subuh, wedding. Iya ko nappaki telinga. Itu, de namarigaga to moto, nappa matterruki mala wejinni. Wedding moki ke mabbicara, wedding. Ko nemoki ada tauwe. Itu. Kan kata makkeda di mette-mette, kan ini makkeda. Makkeda tuata ko tanai ko matuatta. Kade mago moka. Ha. Menri bami di masa, ha. Makkeda matuanna napodangi benena salo jo mite manitu malasa-lasa i kapang. Kade maga nasa lono mitai tanaiwi. Kade mago jembo sa. Ha. Nasai malasa togangi. Bettuanna ero de nawedding mette, de nawedding mette, ko de naparellu ko terlambat disempajangi. Iya mau ko purani majjenne tanaiki, kade magi jembo, kade meka massempajang subuh terlambat ka moto, de natu newaki ada. Kutu makkeda mi, ha. Malasi kapang. Nah, ini penting. Nah, selanjutnya hadirin wa hadirat dirahmati Allah. Ale malebbina Nabitta, engka nengka ero matanre sui noto. Matanre mene sui talinga. Nah, pada ko mipikiriki, bennengnge Nabitta melo iteddu ko Puangnge diga dimahalangi, bennengnge Puangnge melo teddu Nabinna diga masalah. Yareggi Jibrilu melo teddu Nabitta diga masalah. Magi pale? Sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala membiarkan umatnya Muhammad sampai-sampai matanre manessuna talinga. Aga katana Puang Allah Ta'ala? Barekkuammengngi iyaro kejadiangnge mancaji hukummi lokko umma'na Nabitta lettu makkukkuewe. Makkeda iyaro Nabitta pura massempajang terlambat, motoi terlambat moto massubuh, gangkanna massubuh, pura. Nah, itu menjadi hukum. Wedding. Iyami narekko akkasiagani moto, akkasiagani talinga de taoto, aleni ceritana. Oto ne, depa. Tinro si. Saya nama 6.30, 6.30 sa. Taruh meja masennang. Tinro si. Aleni ceritana ko makkero. Nah, kembali kepada persoalan yang dirahmati Allah, lisu ka memang intinna makkeda, yakko engka tau masara, natappa ko to titti laleng makkeda, "Weh, massi nyawa kasi mita masara tokki," engka itu sebenarnya ampe kino Nabi takkatan. Jangan justru dibalik. Sarana tauwe maladde napurio, riona tauwe maladde napusara. Iyana yaseng siriati. Iyana engka tau de nami manyameng nyawana mite bali bolana madeceng, taddampengika. Siriati iyatu. Itu. Menre-enre dalena bali bolana, de napaja mausi. De napaja mausi seddi mappineddinna. Melli oto, nappani. De nametta purana melli oto, melli si motoro. Namo kalassona mite napuni-puni sa. Mangkalinga mo. Padahal tes-tes mi tauwe, tapi nasaba malasa iyewe, itulah akibatnya. Iya. Aga akibatna sekalian? Iya ko engka tau nonroi siriati tasolangi tu aleta. Tite gare alami lebbina, tabe. Tite gare alena Raja Abraha. Iya. Iya tu Raja Abraha ini kan pemimpinnya pasukan bergajah. Itu? Ada buku yang saya baca, magi iyaro pasukan bergajah namanya ruttung Ka'bah. Itu sebenarnya siriati iya tu. Masiriati iyaro raja ero, mite tau tuli maroa ko tana Mekah. Masiriati, jadi engka pattujunna melo ruttung ero Ka'bah supaya napalette lokko tana Yaman. Ita jana siriati. Gangkanna nagarakka maneng sininna gajana, engka gajana Raja Abraha kaminang maka raja. Sampai-sampai asenna ero gaja yaseng Gajah Mahmud. Itu gaja Mahmud kan. Iya. Iyanaro gaja ero kaminang maloppoe, naponrioloi Raja Abraha dengan harapan inilah nanti gajah yang meruntuhkan Baitullah. Ternyata sining tomatoa malebbi engka hadire, wettunna namangolo ko Ka'bah, magi nengka tappa ero gaja ero, tudangi seppo, suju'i, mangolo ko Baitullah. Siladdani ero tukang pawanna ro, pakkampina, tuli toddo-toddo orina. De nami makkedde gajae. Magai? Ternyata iye gajae we nissengngi, makkeda iye yoloku e bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga, de nakedo-kedo. Jadi itu Ka'bah sih, de metto na paja te mannia tu melo solangi, bukan hanya sekarang, dari dulu. Tapi de gaga mulle solangi Ka'bah. Mancaji pakkutana. Magi na de nulle solangi Ka'bah? Nomoro siddi bolana Puang Allah Ta'ala, yang kedua, engka pappalla'na itu Ka'bah. Aga pappalla'na Ka'bah? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Napagguruangi gurutta Sengkang, Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda iya ko memikir liu palla-pallaki bolae. Iya. Agi pallakangi, makkeda gurutta, pallakangi pappalla'na Baitullah. Pekko carana? Makkeda ko to melo na matinro, to tudang na mangolo ko kibalae. Pamanya mabbuah pauta. Pamaderriji mabbuah pau dene rita matasa na cappu. Ini palla-pallaki. Iko to melo matinro, ibacani. Samanna nasa gurutta ro, samanna rita ale maccenni ri bola, aja na tano. Apa konno gitu, nasengam gitu panga. Itu, maccenni ri makapo lo pakaranganna. Aja na, makkeda gurutta, ko mukki ase bolae to mangolo ko kibalae, samanna rita ale maccenni ri bola ibaca toni ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wekka tellu nasa gurutta ro, ibacangi ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pekkoni ko baca matoi ro, tadde matoi motoro e. Apa itu? Ubaca matoi, tadde moi ji motoro e. Makkeda gurutta, lisuki paresse-paresse, aga di, aga talliang motoro. Tania toga kenna nomoro. Iya ko kenna nomoro talliang motoro teddeng, akkeda bani alhamdulillah, nacciangi ro Puangnge pake nu dena halala. Apa iya diissengngi, Pak? Itu wassele nomoro itu dena halala. Eh? Dena halala itu. Jadi insya Allah. Nah, iyana sini teman-teman bikin ki hadire, gangkanna tidak lama kemudian, datanglah burung ababil yang diabadikan dalam Al-Quran. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga de'ga mite Muhammad, pasukan bergajae melo runtung Ka'bah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tayran ababil, kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala, yaseng burung ababil. Magi ro burung ababil e? Pada makkatenni tekketana. Tarmihim bihijaratin min sijil, narempeki ro pasukan bergajae. Iya, tanah liat yang terbakar. Iya ko naddemperengngi ro tanah ero, assaleng lettu koro pasukan bergajae, malleppo ero, makkanre. Inilah tanah liat yang terbakar, luar biasa kuasana Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, ma'kul, makkeda Puang Allah Ta'ala, masolangi ero, hancur ero pasukan bergajae, pada ilaona daung-daungnge nanre uleng. Jadi engka hikmah yala ko. Aga yala hikmah ko, makkeda, aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Ingerangi. Iya ko engka melo mewe Puang Allah Ta'ala, namo siddiki lino, tapakanjaki pangattata. Kege bangsa to mewe Puang Allah Ta'ala. Engka pura kejadian ni, kejadian daerah Sidrap, saya tidak perlu sebut di mana. Engka tau lo pesantrengnge maccurita, dia termasuk kepala kelurahan. Makkeda, "Iyo ko kampong Ustaz, Kejadiangngi naseng, iyaro bali bolana masigi'e napodangngi panitiae. Makkeda de'ga nawedding giling-giling ero corongnge mangalokkoro. Makkeda magi nasawe nasessaka ko subui. Makkeda apa ero panitiae, de'ji ni sessaki tu, idi tomi amatengnga mutu. Ke itu turi muni metto kada iyana subu. Mega tau makkeda, "Weh, makanja ko muni masigi barana tedduki." Yapo iya masesseng sedding alena. Apa tenami tu pas puja subuh. Karena mungkin kesal, dipodangi makkoro ko panitiae, "Wih, nenre kita ngabenni." Napacenga manengngi coronna masigi. Masa seddi ko coro cenga. Iya mana nissengngi panitiae makkeda cengai corongnge, paja mani moni, pappennoi wae. Maji naseng de'ga coro moni. Menre panitia mite, "Wih, cenga maneng corongnge. Penno wae." Sekalinna noni ro panitiae naseng, "Cenga maneng corongnge, yasi penno wae masolang." Kada niga pakko kira-kira. Engkana panitia matti makkeda, "Yanu mi naseng pura engka lo bola pulanga makkeda iga no dipakedo-kedo." Tappa makkeda niro panitia sisa kada, "Iyana tu. Iyana tu naseng malempu pajjalloe." Maka diutuslah orang panitia datang ke rumahnya yang bersangkutan. Kada lo jolo mite koro. Iyaro lo itu sello koro ternyata de'ga tau. De'ga tau koro bolae. Natanai bali bolana makkeda, "Kegi tello ko yase naseng tame rumah sakit lakkainna." Iyaro pede menre mapputa coro. Tame rumah sakit, de nengka nita disi na mate. Ceritanya ini pegawai kelurahan, kepala kelurahan. Makkeda, sipongenna Pak naseng purna puta, manengka tama rumah sakit. Na de nengka nita disi ko rumah sakit na mate. Jadi makkeda tauwe, makkuniro narekko engka to melo mewe Puang Allah Ta'ala. Jadi aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Jadi bahaya. Bahkan engka to siddi pegawai na Depak, wettu ero siddi makkeda, nengkalinga ro ceritai, mate topa ero pegawai na Depak. Makkeda, "Iyapi au kampungku sas, de to sininreki." Jadi, ka, nagi to sinaseng, natembai. Patemba manu-manu. Makkeda, "Pakampung maji na seppo-seppo, naseng tesse coppo na masigi ko tanga benni." Ternyata menre temi te sebbo-sebbo ero corongnge. Natembai, Pak. Apa yang terjadi? Persis sama dengan kejadiannya, sakit dan tidak pernah lagi sehat sampai meninggal dunia. Jadi pada-pada ni, pasukan bergajah, sini tomatoa malebbi ki hadir. Jadi aja lalo engka coba-coba mewe Puang Allah Ta'ala, pakanjaki pangattata. Iya. Nah, itu Puang Allah Ta'ala sini begitu. Namu de muewai. Iya. Mu de muewai, tette mu de jama-jamangngi matu. Bettuanna isengnge mate, musti mangoloki matu konena. Iya. Jadi ini pembelajaran besar. Yang selanjutnya, makkeda makkoniro akibatna yasengnge siriati. Iya. Kalau mau tu, iya nengka tau paddibola siriati, makkasolang ri lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aga kesolangan sarimunri? Al hasadu ya'kulul hasanat. Na iya siriati nanre decengnge. Nanre maneng appalatta, appala bere jamaah cappu, appala Senin puasa Senin Kamis cappu, appalanna haji palesse, amo haji palesse cappu to nanre. Makkanre makkuero mannenne, kama ta'kulun narul hatab, nasa Nabitta, makkanre pada api ri aju marakkoe, mannenne siapa aja. Pekoni pole, Ustaz, yakko engka makkoro, nonroiki makkoro. Perbanyak berzikir kepada Allah. Engka mato laleng wedding yola supaya aja nonroiki siriati. Iyako to me matinro, aja na to matinro sebelumna yello doangeng mana bali bolae. Iye, tabe, apa makkoro ya amalkan makkukkue. De watinro yakko de napura wilo doang bali bolaku. Iye, pekko paddoangenna mabbicara ogi, Mak. Makkeda na jolo, "Puang, taringa kasi disi-disi awatangeng iya maneng sekeluarga. Upake kasi palettu agamata, Puang. Upake murusu agamata, Puang. Upake pajokki agamata, Puang. Upake makkasiwiang." Makkotoro pema, Puang, tarette disi-disingeng sininna bali bolaku, Puang, napake makkasiwiang. Itu lo doa saya setiap malam. Mo pekko takkoku pole kamponna tau iya to melliwu, itu tuda-tuda na cinampe. To mala na wejinni, nappa to matinro, terutama anak-anak kini yang penghafal Quran, insya Allah, amalkan ini. Jangan tidur sebelum berwudu. Itu luar biasa nilainya itu. Jadi maneng ke hadere, tapammulai matu. Di, iya to matinro aja tatinro ko di tolo mala wejinni. Iyaro ko engka nallupai parengngerangi, "Ma, ajenneki jolo. Na, ajenneki jolo." Kalau perlu anak kita yang dari sejak kecil, coba ajari itu berwudu. Iya. Paguru majenne, iya ko maromo tallupai, lattu memanni matu, moki ko bolata. Sudahkah Anda berwudu? Hah? Makkero makanja yoki ko kamara'e. Iya, kamara'na anatta, kamara'na anatta, kebetulan cewek, oki makkoro. Cowok oki makkoro. Daripada engka pura kamara onrong tama mappaselle, aja napowi. Wih, manengka kanu foto-foto anak muda Korea, ilaleng penno ini. Anak muda Korea, wih. Ada ko imunri pitana ciwi matu punna kamarae, ternyata anakna punna bolae, ciwi tu punna ro kamarae, laku mappanna malasa ulu. Masandala siwali ni ro anakna ero. Isingi masandala siwali, alena meni turun nawa-nawa, makkeda, "Weh, seandainya pacarku seperti ini." Kan itu magaretta. Iyaro witaro nalano nana makkukkuewe fans ero Korea e. Na de nissekko. Tuli alena mi mannawa-nawa, de nakenna nawa-nawa. Nah, seperti ini perlu dibuka. Aga pole makanja koro? Coba kaligrafi. Ya, fotona indo'ta, fotona ambo'ta. Tuh. Makkoro makanja itaro kamarae. Yaregi gambar masjid, yaregi Ayatul Kursi, ataukah pesan-pesan seperti yang saya sampaikan tadi itu. Sudahkah Anda berwudu? Sudahkah Anda salat? Seperti itu. Iya. Jadi majenne ni apa? Itu dan cinta. Ini sunnah Rasulullah. Rasulullah itu tidak akan tidur sebelum berwudu. Nah, itu jadi marejjing. Itu. Nigi-nigi majjenne natinro naterru mate, mate syahid. Luar biasa kan? Nigi-nigi matinro, nigi-nigi majjenne natinro, ijagai tinrona ri malaika'e mappammula itu wenni lettu tama subuh. Iya ko malaika'e jagaiki, insya Allah niga mi makkasolang. Apa magai, Bos, sekalian? Iya tu maladde to iya niniri bali boleh nakennai siriati, Pak. Deji tu napaja mi makkasolang itu tu nakennai siriati. Iya. Pekko-pekko carana. Iyanatu yampengi ko to mai matinro, nasuroki Nabitta bacai, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Magi nengka itellue? Engka ko tu ise'na ilalang makkeda, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Pabelaika pole pakkajajana to nakennai siriati. Ko masiriati pale, engka metto pakkajajana to nakennai siriati. Itu. Makanya hati-hati sini, terutama bikin hati. Jadi aja tadi umawa. Makanya itu justru ko meloki matinro perlu ipakanjaki paddoangnge dibandingkan ko to mela matane. Apa iya ko to matinro, Pak? De gaga ko buang paddenringi mappajabami. Itu. Kebali bolaku siruntu kawi. Mangka mabbuttu matanna pada pimpungi. Buttu empuk matanna lakui. Magi matatta naseng. Nato'i naseng balipeng. De kamu bisa lari-lari. Iya. Tapi saya yakin andainya saja berwudu, insya Allah. Ini penting itu diketahui. Ya. Nah, aku purani makkoro sinto magajari pura mani baca runang ero. Saya baca dalam etika Rasulullah ketika mau tidur, pura baca ero tiga surah, dia tiupkan di tangannya itu. Nah, seppungko di mana? Ya, nappa nasseppe sininna watakkalena. Begitulah cara Rasulullah. Magi nengka ya seppungko e? Makkeda, iya ko to pura mabbaca-baca tu, nappa seppungko e, fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang ko e. Pada mitu ko to pura massempajang to millau doang, ko to pura millau doang to. Kangka to mega ni rupana to ita makkukue maddoangnge. Engka wita de napende limanna. Samanna pada tau cau e. Engka to ro wita nakka siliminna makkukue. Macam kalau imam begini modelnya baru saya tidak mengatakan salah. Pada sedih makkeda, de mu serius. Nattumpakasi. Engka to wita makkukue maddoangnge, mana, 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 mana. De nassapuang ko tapana. Itu. Saya baca dalam kitab Mukhtarul Hadis, narampe alam lebbina Nabitta. Fa idza sa'altumullah, narekko millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum. Pangalo yase ro, pangalo yase ro wettanna lima. Okko millau doangngi. Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui limatta gangka massapona ri tappata. Hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui duae pale limatta hatta yamsahu biha, gangka massapona ri tappata. Nabitta makkeda. Yang menjadi persoalan, ada kelompok mengatakan hadis ini dianggap dhaif. Ya? Tapi sebahagian ulama mengatakan ini hadis tidak dhaif, tapi naik derajatnya menjadi hasan, nasaba mega sahabat riwayatkangi. Isengngi hasan makanja, makanja iya mamalakeng. Jadi dalam buku kumpulan hadis khusus saya baca bahwa ketika orang berdoa dengan tidak mengusapkan pada mukanya, maka sama halnya berdoa kembali kosong. Jadi ketemu udah sepong ko tappata tuh. Makanya itu bagus diamalkan itu sendiri. Ada hadisnya. Kalau menurut pengetahuan kami, ya, iseng ini, makanya hadis ini derajatnya hasan. Makanja. Kayak itu hadis engka yaseng sahih, engka yaseng hasan, engka yaseng dhaif, engka yaseng maudhu. Kan begitu. Ya ko makkeda sahih, bennengngi bessi, baja terre. Makanja. Nah, ko makkeda hasan, ya bajaki, baja simpe. Makanja mesti pakai makkira-kira. Nah, Artinya sini to tere, makanja iya mamalaka. Jadi, ko to pura na millau doangngero, ibaca ro tiga kul, seppulo lima apa? Diusapkan pada seluruh badan. Pura iyaro matu, to mena liwu. To mena liwu to, ini Rasulullah ini. Ko to mena liwu, iya jolo pateppai kanan. Pateppa ko soroe. Ko purani teppai ro idi, ini mini meki lenga, meki maga, tapi ko to mena matinro, titti laloki matinro, titti kanangi. To? Iya munri awe, titti kanangi, usahakan ini. Insya Allah 1 minggu belajar bisa. Iya, metta tu ya sara. Mapparote si piku nasa Ustaz, mapparote si munri. Kade maga naiya Ustaz, kai titti to no. Pada ko to sigandeng. Kan itu na jigami pako ko to matinro to. Tu mena ji matinro e. Aga tu mi pako ko to matinro. Iko to titti ya, titti to ni munri. Iko ji ko to sigandeng. Makkoro. Ternyata apa sebenarnya khasiatnya ini? Jadi itu Nabitta iya kongka napau melalui hadisnya itu kadang tidak ada penjelasannya secara rinci. Kenapa, kenapa, kenapa? Apa tujuannya ini? Memberikan kesempatan pada umatnya, silakan meneliti. Contoh, Nabitta nacciangi werru wae ko mapellai. Tapi de napau Nabitta makkeda makkui, nataliti to maccata, ternyata ko werrungi wae, massui racungi pole ko sumpangi, loko wae bisa berkembang sampai banyak, nappa ini si memang, makkui ro carana. Pada-pada ni, magi nilorengi Nabitta titti kanang. De to nakkeda titti kiri, maka titti kanaki, ternyata ko titti kiri, tattenre'i jantungnge. Jadi orang yang selalu tidur miring kanan, itu jantungnya sehat. Insya Allah. Nah. Iya kongka matinro, na makanja mo wae jenne'na, makanja doa-doanna, natinro, naluru katulu-tulu. Katulu-tulu. Iya ko to katulu-tulu, ka dua rupa katulu-tulu tu. Engka katulu-tulu majaga to makanja. Kegena yaseng katulu-tulu makanja. Iya kongka naseng gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ya pimpinan pesantren waktu saya di pesantren, makkeda gurutta, nigi-nigi katulu-tulu mita sewwa-sewwa, napammulaiwi sibawa alipu yaregga ba, dalle loppo tu melo polaiki. Ulangi pemeng. Nigi-nigi mannippi mita sewwa-sewwa, iyaro nitae napammulai alipu yareggi ba. Contoh, mitaki wae, bicara ogina wae, kan uwae, di? Bicara ogi aslina tu wae, uwae berarti napammulai alipu to. Nigi-nigi mannippi mita wae, makkeda gurutta dalle tu melo polaiki. Mitaki api, napammulai alipu to. Dalle tu melo pole. Jadi pura kaya katulu-tulu makkanre api massipi. Wih, cappu massipi, mallumpa-lumpa api. Magi na bajanna, engka telepon. Kade Ustaz, minta tolong ki ini, dampingi dulu jamaah ke Mekah, Anda berangkat dengan gratis. Alhamdulillah. Tu jokka si gratis. Itu, iyaro nippinna iyaro. Pura to kaya mannippi, mita bulu. Menre kakkoro bulue, lettu. De pola tu copona, talinga manasa. Wah. Iyaro wettunna talinga ka witai, wai tanga benni ji. Makkeda ka tennapodo Puang bersambung. Meka matinro pemeng. Tabe, saya tidak tambah. Tabe. Talinga ka wettu ero tanga benni, wita kawi, tennapodo bersambung, matinro ka pemeng. Ternyata bersambungi pammasena Puang Allah Taala, sisambungi katulu-tulue, lettu ka coppo'na, makkatenni bendera, saya kibarkan bendera seperti ini. Wah, sekalinna ele ceritangi silessurengnge ro, Ibu Hasnani, makkeda ka melo engka dallekku maloppo silessureng. Kade aga kai? Menre ka bulu, lettu ka coppo'na kibarkan bendera, kita napodo tu. Jadi itu ko sunnana Nabitta, iya ko to katulu-tulu makanja curitangi tauwe. Nelorengi Nabitta curita tauwe supaya makkamingi tauwe nakajadiang. Iya tosi ko to katulu-tulu maja, iya ko to patalingaki, nelorengi Nabitta matterruki lokko pintue, yukka pintue, ibacani, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," wekka tellu, nappa to mammiccu lo kiri wekka tellu, supaya mimpinya tidak terjadi. Tapi aja na mucuritangi bali bolae. Wih, de pertatimpa siang no limana bali bolana. Kaga, wih, engka saji wenni, wih. Maga nasa katulu-tulu ka mana kacappu isikku. Maka di bali bolana biasa ko makko itu engka tau mate ko bolata. Yo lalena maselang. Nasa iya naji terima lasa nasa itu jaji. Pina maselang. Makanya Nabitta nacciangi, iya ko to katulu-tulu maja, iya acciangi cerita. Iya mua ko to katulu-tulu madeceng, de namarigaga icurita. Kecuali Nippinna alena Nabi Yusuf alaihissalam. Yacciangngi ko ambo'na, pauwi ro nippinna, magai, naonroi maneng matu siriati ro silessureng. Iya tosi di, de namarigaga curita tau. Iya ko madeceng supaya makkamingi. Purano pula silessurengngi makkeda makkeda tennapodo atu, mattangangnga manontong televisi ko bolae. Mattangang televisi. Pura loro, tappa engka teleponna Ahmad Rusdi. Waktu itu dia masih kandep di Sidrap. Ahmad Rusdi. "Ustaz, niga settongeng-tongetta?" Adaku, "Lukman Hasyim." Nasa, "Alhamdulillah. Sekarang ini, Ustaz, saya baru turun dari pesawat. Saya sekarang di bandara. Engka SK to perikanto makkukkuewe, terakkaki mancaji pegawai negeri, tidak melalui ujian." Alhamdulillah, jadi itu apa mancaji pegawai negeri, de la ujian. De napada te makkukkue kasi sitoto-toto lo ujian. Iya, kato lulusu, kato de. Itu. Iyaro barakkana nippinna situ bagi. Jadi, insya Allah, yakko engka nasa gurutta mannippi, mita bale, mita bulu, mita api, insya Allah dalle maneng tu melo takkapuiki. Selama cara tidurnya seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi, aja takkalupa ro majjenne ki nappa tinro. Iyami tu biasa ko pammulangi, ko engka pammulai matu, marommo tu, mega tantanganna. Puraki majjenne, meki mettu. Pomeni makkeda, "Si, tajje iye." Tapi iyako masih tasedding, tapasui. Kama mammusuki lalo bucu. Iya, musesse tau itu, Pak. Iko mutahangi nonro metta nappa massu, massu tu bali itu. Makebbongi bucu. Iya, ko puraki mettu, Ustaz, pekoni. Lo majjenne pemang. Itu itu jadi maraji majjenne. Pekoni, Ustaz, ko pura sika majjenne, me sika mettu. Ada aku pamattureng asenna itu. Mana kada misseng itu. Silalona pura mettu, ini si mettu. Itu. Lo si majjenne. Kenapa, Bos, sekalian? Iya, ko to melo majjenne, aja nero cajjenne, tapi kiriki akanna pole barakka tu ritingerang supaya de namarji tepakau. Itu. Kamakko mitu pakkalawangnge. Tuli ningerang gajina, jadi engka semangatna. Nah, iyana tu bahaya ko nalami meniti gajina, depa nakkalawang. Makkero. Jadi iko tuli engka semangat, tuli tingerang ero barakka'na jenne'e, wassele'na ero jenne'e, insya Allah marommo itu pagau. Nah, pura nangnge tu majjenne, baca nangnge, nappa tu melo doanna, ero nangnge wasa paddoang ero. Nah, coba-coba ni matu, pammulai matu. Tapi iya ko engka tuli baca paddoang ero, insya Allah, de nonroi ki siriati ko tilo doang bali bolata madeceng. Tapi aja talo podangi bali bolata. Lo masigi podangi, makkeda aja muciko, tuli lo doang ku. Iya ko maneng subali ko, rilika aja, patuli lo doang ki. Aja na tapodangi te. Iya, tiap mungkin de gaga bali bolaku podang. Maderri ka matti makkeda, "Weh, manyameng-nyameng sa dipake doang, Ustaz." De to podangi makkeda, "Iya aja tu tuli melo doang ko." De to pasang matti makkeda, "Tennapodo atu, alhamdulillah, pamasena Puang." Intinya saja, insya Allah. Apalagi berdoa di tengah malam. Itu. Asa makkeda Nabitta, "Ayyu du'ai asma." Kegiji rupa doa kaminang maromo nengkalinga Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Jaufal lail." Yasengnge jaufal lail, melo doa ri tengnga benni, de to nakkeda sempajang tengnga benni. Makkedami berdoa di tengah malam, maromo natarima paddoangnge Puang itu. Melo doa ri tengnga benni, de to nakkeda sempajang tengnga benni. Makanja'mi narekko to moto mala wejenne, to massempajang tengnga benni, apa to melo doa. Na iya mua ko tappa de to sempa, talingaki tengnga benni, malagi cokie. Taki-taki, ini nyata te dua, makanya la tu melo namo liwumi. Itu, pottenna podo kasi sini punya kataku segini dalle ku Puangnge. Insya Allah. Itu. Jadi ini penting. Jadi, yakko seumpamanya engka moto ri tengnga benni, makanya tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, siriati itu bahaya. Ya. Jadi, caranya itu, inaro nangnge tabaca. Perbanyak berzikir. Yang kedua, kello doang bali bolata madeceng, mabela itu siriati, saya yakin insya Allah. Iya. Jadi penting. Nekia ko engka maddibola ero, de napae itu tu malasa ki jena. Iya. Apalagi ko siddi masigi yakkaddoi. Nappa ta tuli titi. Iya nengka titi ro bali bolata tasiriati ke, kesiacu, kesiacu. Tuli makkur, tuli mo titi tuli makkur, ko sidi pake. Itu. Degaga je pada lasa-lasa itu. Itu si biasa naseng gurutta makkeda, iya ko kanja'ni di kutu mabbali bola tu. Iya ko melli motoro bali bola we, lao tono melli helleng. Ko ni melli motoro helleng to na telli ni to. Ka manyameng ko mejjo ka, ke tu sappo, ke tu melo pasae je. Paccue ka. Kene dega helleng ke, kau hellekku. Nyameng sigande-gande lo pasae. Iya kana kanna ki siriati, namo kala sono mina puni-puni te tuli masilettuki. Hi, kalingamu. Tuli makkoro. Coba bayangkan, begitu akibatnya orang yang kena iri hati. Jadi, ale malebbina Nabitta, sarana tau maladde napusara. Terus yang kedua, paterru aya'e, "Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin." Iyatu Nabitta turi neloreng tauwe salama. Tu neloro te salama. Nabitta siaga ganna ro paddoang napagguruangngi onro melona mitaki salama. Bahkan meloni mate Nabitta ningerrang mopi ummanna magai. Maladde kasi masara ningerrang ummanna gangkanna. He, sempajangngi te, sempajangngi te. Magai. Pura nisseng Nabitta makkeda mega ummakku matu makuttu massempajang. Itu. Onro melona to salama. Jadi makanja tu sebenarnya jadi kungkai niat madecetta, tuliro manniat madecekki pada rupa tau. Nah, iyaro menjadi kekurangan ini mau kita, be, sering saya sampaikan ini. Kekurangan kita sekarang adalah lebih banyak mendoakan orang yang bagus menjadi baik. Jarang kita mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Kan begitu? Tuli iya miro tuli to madecengnge, we, tala polo ki salama, tala polo. Iruntu tau e minung, kada neraka manengngi. Itu, nappa mu masih sama tu. Neraka. Jadi terkadang kita doakan orang untuk jadi tidak baik. Bahkan engka to makkukkuewe, naseng manengngi sa neraka mammulue. Lawi mammaulu emma'na. Sanna lisu pole emma'na mammaulu, napodangi naseng, "Uh, katu isa neraka e." Podangi mana makkoro, Pak. Pole mayoro emma'na pammaulu. Ana'na nacacca maulu e. Naji kongka mana pole mammaulu naseng katue, "Uh, isa neraka." Makkeda emma'na, "Tania to bang alaleku, mega betul ustaz." Nabali ana'na makkoro. Itu kenapa kita tidak doakan? Kalau memang dianggap ini tidak baik, kenapa tidak doakan? Seandainya, apalagi narekko iruntu memang itu anu masalah, kenapa tidak didoakan jadi baik? Itu tennapodo kasi taggiling atinna ro. Nah, sama dengan anakta. Ya, kongka anakta betta, aja tu ditakkeda, anak aga iya. Itu kan menjadi doa. Tabe, saya tidak menggurui. Jadi pura wengkalinga penjelasanna ro gurutta makkeda, magi nengka anak-anak maderri cia paja betta, itu sebenarnya bergantung orang tuanya. Pekko yaseng, makkeda, iya ko nacairi anakna sembarang werekkada napodangi. Itu ko to macai okko wijae, macai toi Puang okko wijatta. Jadi de nulle manga itu apa? Turi macai, liwa bateta macai, makkotoro Puang Allah Taala okko anakta. Asa makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona Puangnge maggattungngi lokko riona tomatoae. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Caina Puangnge taggattungngi ri caina dua tomatoa. Jadi sianre ro, jadi iyaro bawang makkeda magi-magi ro emma'na lokko anakna, makkototu Puang Allah Taala lokko anakta. Tapi coba gare anu madecengnge. Apa sedangkan anu majami, yello doangngi ana'e maja natarima to Puangnge, yello doangngi madeceng lebbi pada tarimana Puang Allah Taala. Saya teringat riwayatnya Yusuf Kalla. Engka pura selebarang ubaca ro. Kederi Yusuf Kalla wettu nabicci paccio. Melo lo Mekka emma'na, we, tuli maddengi ko toi. Makkeda si emma'na Yusuf Kalla, pole pangjolo passopi engka ji kasi anakku tuli maddengi. Leppasi na anak aja maccio na. Aja na cimiki lo Mekka iya nai. No si. Ya ko mende si emma'na tena lari toi, maddengi si. Ih, leppasi emma'na kada ijolo passopi, de na cocok i. Leppanni nacapu-capu ulunna anakna, ero Yusuf Kalla, kisamo Yusuf Kalla. Ya ko engka de niseng Yusuf Kalla, sala Indonesia. Napodanni anakna, makkeda, "He, Nak, aja nataccio na, to mello Mekka na. Tennapodo na idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Napodanni makkoro, "Tennapodo nasenna idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Jadi sininna tu Toyota, alena maneng punna, kecuali pura yelli. Ya, ternyata iterima paddoanna emma'na, magi naterima paddoanna, siompai dua wettue. Kira siompa dua, ya, kali. Nomoro siddi mello Mekka, matara tu paddoanna tu mello Mekka. Yang kedua, indo'na mello dua, maka siompai dua. Kattellu tu tau matara paddoanna diga pallawa-lawana. Nomoro siddi indo'e mello doangi wijanna diga pallawana. Mello doangi majama deceng naterimana Puangnge. Yang kedua, tau igau bawangnge. Orang yang terzalimi, matara tu paddoanna makkitu. Kega yaseng, ko engka tau gau bawaki. Metto niati laleng makkeda makko, iya tolo tu natarima Puangnge. Yasengnge gau bawa, dega salata napaddiriki tauwe, dega salata nanuki tauwe. Iya, insya Allah. Iya, biasa wettukku mabbalu ese. Kuti, kuti, kuti kantong. Ya. Jadi biasa wala istilah aku ya, pura metu katu danse. Iya. Pura ka danse biasa, yasengnge danse, dangkang ese. Tania ka polsek. Iya ko mani ke jokka na kasi makko, maderring ka to goreka aja na to polsek na. Na goreka, "Oi, yolo. Kamu apa kah?" Wih, marennuki seddi ko tappang ka gora makkeda kamu apa? Tollarina, lettuki ko yona. Kani kamu apa setta? Kaiye, naseng, lo mbalui. Lapuleng mammake lombang balu asli, makko jadi ko to biccu jadi marummu ki cobi-cobi tauwe. Biccu ki jadi marummu ki dapat kariawa sembarang mi napulangi tauwe. Itu. Iyaro yaseng terzalimi. Iyaregi napeddiri bangi te diga salatta. Bahaya tu paddoangeng to makkitu. Aja lalo ga do bawang itu, bahaya paddoangeng to makkitu. Yang ketiga adalah orang yang berjalan di jalan Allah, termasuk melo lo Mekah. Ini tu tradisi ko Massepe, Pak, makanja. Iko engka to melo Mekah ko Sidappe lapangangnge. Ipallalengi dulu jatto. Ipallalengi. Engka si makkeda, magi jadi ipallaleng tang? Makkeda na engka si aseng mallaleng. Makkeda ka lomi te aga kanja'na, tappa makkeda salai. Iko engka irita aga-aga, tappa makkeda salai. Tanai jolo makkeda, ite jolo keda aga napogau tau. Basana mammulu. Ko keda salai mammulu. Aganna jadi salah. Loni mite kui. Macceramah itu. Aga sala ko? Mallaga tello, diga mallaga tello matu. Makkedami. Ko iya siro mi naprotes, makkedami tau, Pak, ina cappu isa na buramu, burani to ka jampangi. Siaga dia dakku ustaz, masigi pole macceramah maulu. Dia anak kurung to mallaga. Makkeda ustaz nasa, "Piko iyasa dakku?" Diga mallaga, makkedami te ustaz. Kalau makkero ka iya ke. Makkeda ustaz, "Tanna podo tu naterima puang ka iya." Kan saya maulu alena. Mappangewang ro ko bendoro. Itu. Ini sida to bikin ki hajari. Jadi, iya ko iriti makkuro te mallaleng makkuro ternyata upelajari ya ero. Oh, iyaro to Massepe ko nissa makkeda, jokke tu jana baja ko puri Massepe subuh tau, makkenrekeng manengngi ro pakkampongnge lokko wirinna lalengnge tajengngi to melo Mekka. Aga napagau? Newe majjama. Aga naseng? Tello doang ka sapo ah. Iyaro to melo lo Mekka, makkeda to siaddampeng-dampengeng ah. Iye, tennapodo salamaki lo lisu. 40 mo to mewaki majjama, maka tennapodo to salama lo lisu, insya Allah. Kan begitu. Engka toro makkeda, "Lo doang ka walla ke siga," iya. Ya biasa ipalaleng tu. Makkotoro ko lisu, we, nappani. Iya ko makkeda te ko depa. Tette siddi nangka pamakai. Depa tette siddi, kami ni kutu jana Massepe tu. Mappakatulungeng namo alena mattajeng. Makkoro wita. Magai nasa barakka. Barakka simi nolongeng. Jadi sebenarnya mau bilang hadir tradisi ini bagus. Ya, kasi dampa-dampa, kasi lolo dan sebagainya. Jadi itu, iya nangi amma ni sukala, dua monroiwi. Nomor siddi melo tana Mekah, yang kedua indokna sendiri melo doang anakna. Saya yakin. Jadi tabe ya. Uperhatikan ero tu mege engke anakna sukses. Ternyata luar biasa metu usahana. Iye, jarang itu makkeda, engka rianu betta anakna, de to kana gorang-gorangi, madising moi, mamissengi. Makkeda kana gorang-gorangi, aku tu nimboto masa petta kamani de ditai. Idi ni wedding ipake tu makkeda, engka metto anakna anu betta biasa madeceng mui, aja muji mujampang anakmu, nappa nalo ape. Upura memani, to. Siaga tau uruntu biang hadir mabbicara, ada yang sampai sukses enam anaknya. Makkeda iya andi enneng anakku, alhamdulillah. Sukses semua. Degaga nasa de nasampaja, semuanya patuh pada Allah. Jaji utanero to mata kaga tagurang anakta. Makkeda ro bapak e, iya naseng di, iya ko melo manre anakku, de upalaba, iya makna timpui. Kabulang ero to mata ero. Pekko yaseng, makkeda tu ria timpui nasenna. Tapi caraku mattimpu iya, de utimpu anakku ko de ubacangi salawat jolo. Jadi wala metto sara. Sampai-sampai naseng anakku, engka na macca timpu, lo podang engka aja ni ditimpu na, iya pa selama naseng na ule timpuki, iya pa timpuki na. Tapi caraku, upattungkeki salawat pattimpuku. Enneng anakku naseng ustaz, iya mana timpui, upattungkeki salawat. Dan alhamdulillah sekarang ini witanya sawassilina. Jadi iya tu kong kaga sukses berhasil, Pak. Tatana-tanaiwi, pasti anrasa-rasana itu luar biasa. Degaga itu paggalu makkeda purana tanangi mappadara na de nalisu nappana darami muduppa. Tapi ko paggalu tuli dena pai lonita angkana seri nambah dan sebagainya, insya Allah. Makkotoro yasengnge wija-wija. Jadi anakta iye talai sara. Bu, jadi lesse ka cedde iye, talai sara anakta, apalagi makkukkewe keadaangnge mabbu e, mabbali bola ki saloe, tuli masaraki mite wije ko no pole bola mukke. Iya nengka anakta bu ina pura mangaribi, nano pole bolae, tengnga benni pi na di bola, ammula solangeng itu. Iya. Jadi makkukkewe anakta insya Allah ko meki mite berhasil sukses, iye gaga wedding laleng yola kecuali di karantina. Iya tadi ni karantina na oke masolang. Iya saya karantina bappondoi. Nah, sekarang kita ini, iya makkukkewe ko meki mappesantren tadi na mereddi je. Iya na pada waktu tadi ro. Iya ko to memang pesantren biasa, iya wissengngi iya Mangkoso mi, Kabellangan sibawa Sengkang. Imur tellu yang gak macam. Iya makkukkewe, okkoni bali bolata, meloki pakkapala anakta engka An-Nur. Itu. Kita kira anakta ku bawa, oke. Pura mangaribi, aga nakatenni, Bu, tabe. Aga nakatenni anakta ku pura mangaribi. Ape, pura Isya. Me matinro. Talingai. HP itu na juru mata, lo ni mammaulu HP mupa. Itu. Tapi coba kalau dia masuk tahfiz. Tanya anak kita, pura mangaribi, koranna katenni. Jadi sebenarnya ko engka ana'ta mattahfiz, 500 sebbu nawaja siuleng, itu sebenarnya tidak seberapa dibandingkan monro bolae. Anrena bawang wije ko taperhatikan ko monro bolata ka siapa aja macceppa tu. Cedde mi ko 500, lengi kuotana, apa terima HP. Jadi setahu saya, anak-anak yang mondok itu dilarang pakai HP. Kenapa pakai HP? Ya mau perlu jolo cik dulu. Jadi makkuke, Pak, solusi terbaik bagaimana anak kita ini sesuai harapanta, kasih masuk di pondok. Makkuke, de na maraji kami ke pondok, pakkapala Korang anak. Aga na jama anak, Ustaz, ko makkapala Korangi, imang. Imang kaji de wisseng. Nasaga nasala jama anak ko makkapala Korang anak, imang. Magi imang, mucacca ga? He. Na iya mutu paga lipusuki sappa imangnge, amateang imangnge musappa. Memana ana'ta musappa tu imangnge. Meko magi ka musappa tu, madangi mitu, turi imangnge mitu musappa. Iya ko engka nani ana'ta imang, de na tu sibolani imangnge. Itu. Mega najama, Pak, iya ko engka tau makkeda, degaga najama anakku ke madrasah e. Ah, keliru itu. Iya, termasuk ya biasa tu ko massikola ko sanawiyah. Makkeda bali ulaken massikola kemang. Makkeda mila kemang. Aga ko sanawiyah naseng doe maneng ko massikola ki. Ka magai naseng, dega sambungan itu sikola. Napodang anu, lo tanreng ladde bali bola ko tu. Iya lo siruntu kapuri ngerakko iya na biasa. Makkeda aja massikola ko dega sambunganna. Makkeda ka matiro, iya ko dega sambunganna pajaiwi. Ih, ternyata anakna, degaga massikola narapi S1. Itu. Ko bicara makkeda aga najama. Alhamdulillah. Siagani anak guruku, Pak Guru pole ko madrasah iya maneng moi, iya maneng moi. Anak guruku maneng. Engka mancaji guru, engka mancaji passuti. Jama-jama maneng moi. Pabbaluai aga, jama-jama maneng moi. Mappasempajang itu, kekayaan lagi jama-jamangi. Itu, pole metokka madrasah sanawiyah, Pak. Jadi, iya makkukkue bawangnge, iya ko tapassikola anakta, tapakkapala Korang, takkuragaina macca isappa tu. Ya. Nappa kaya sanawiyah tu disappa anak iya lo masigi, iko cedde banna. Jama-jama maneng mi rubbangnge. Imi ko ditaseng jama-jamangnge rubbangnge, mawatang. Temmaka pesantren, iya lisu lo masepe, lo masigi Nurul Ma'arif, nagiling ngaji radio, kede iko cedde iman nak barakkana pesantren ini. Tu mappasempajang si. Ila tu makukkewe. Najinna ni jama-jamang. Jolo, Ustaz, ceramah. Lo si. Jama-jamang maneng mero. Lattuki bola, gere manu. Jama-jamang maneng mero. Itu. Jadi saya ingatkan ini. Jadi tabe, tale sarana tabu sekalian. Iya, apa iya kongka wija-wija salai narengngi Puang Allah Taala. Namacca massempajang, namacca millau doang tabungan lino akhirat. Nah, iya tu. Luar biasa. Amo pakkeda lima mi geso napala, siddi geso napala, nengka napake mappassempajang. Saya yakin nillau doangenni. Tapi kapang anata lainna suju, kegani kira-kira wettu mi nillau doangki. Tadapengkai. Apalagi sekarang pemerintah, saya pernah lihat itu engka pelakakna koro, ya, menerima pendaftaran, nggak tahu polisi kah apakah itu, keterangannya, penghafal Quran bebas tes. Ya. Jadi makkukkue tale sara, nata macca, agi-agi. Isappa tu, macca bang isappa. Macca mangaji isappa tu, macca maccarama isappa. Macca minnau isappa tu. Polisi isappai. Tapi kan, kia kita puji. Ya kan? Nah, jadi saya yakin insya Allah talai sara wijatta berikkuammengngi engka malaki sara matu ko to mate. Jadi kembali kepada persoalan. Jadi itu Nabitta, de napaja melo mite umma'na salama. Jadi makkukkue bue pae, taparadda ilalenna atitta, tuli meloki mite te salama. Mammotoroki, tetto-tettongi ko ri lalengnge, engka tau tita no standarna, taguraiwi, wae standarna tu e. Aja takkeda, meko mite pasang liko buang. Ya mana na iye, anggota na mana cicca itu makin. Nangka tau masalah, kalanna si anggota mana cicca itu. Apa itu cicca e? Degaga mperrungngi apie, wettunna yaddempereng Nabi Ibrahim tama ko apie, sininna olokolo millau doang maneng passalama Ibrahim, passalama Nabi Ibrahim, tapi cicca e yang puhun nar, tuli nawerrungngi apie nallumpa. Onro jana akkalanna itu cicca e. Iya, jadi makkai Nabitta, "Uqtulul waza," unu cicca e. Jadi ada perintah itu bunuh cicca, Pak. Pak, masalah itu akkalanna. Jadi ya kongka tau maja akkalanna, si anggota maneng cicca e. Jadi tidak apa-apa itu bunuh cicca, ya. Ada perintah, ya, bunuh cicca. Ya, tapi ko sibana cicca e aja. Itu doang. Ya. Ko anggotana cicak e, itu si tappa anggota mana cicak itu ya. Nah, begitu. Itu. Nah, jadi biasa kasiro, ko to mangoto, kayak tuli massuka. Jadi biasa urita tau, anu standarna, meneri pada Pak Supir, sambungi, sambungi. Weh, standar tu. Katoro makkeda, "Terima kasih, Pak." Engka toro makkeda, "Weh, naseng alena, yobbi." Ala kuita kai, de na napenre standarna. Itu, engka toro maneri rokna, makkunrai gore, rok tak, Bu. Aja makkeda, apa sanra na. Tena tu nareppai, ade na di makko. Iya ko, insya Allah, makkeda Puang Allah Taala, "Iya'lamillahu fi qulubikum khaira, yu'tikum khaira." Makkeda Puang Allah Taala, "Bennengnge wissengngi engka nia madeceng ri lalenna atitta, yu'tikum khaira, natambai deceng simata-mata Puang Allah Taala." Inappa nia madeceng, Pak. Ayat ero. Jadi ko wettu tu nia madeceng ki, tajeng insya Allah, deceng simata-mata poleki, Pak, insya Allah. Oleh karena itu saya mengajak kepada Bapak Ibu yang hadir, makkeda intinna iya ayat ewe, rampe-rampe malebbina Nabitta, sifat-sifat Nabitta, intinya jauhkan sifat iri hati. Karena kenapa? Merusak diri kita dunia sampai akhirat. Napaccappu amalae. Yang kedua, Bapak Ibu yang hadir adalah Anda selalu perlu, apa namanya, mendoakan orang itu supaya salama i. Pada-pada nangi dende wasengnge, ya ko engka taruntu masalah-salah, Puang, tennapodo taggiling kasi atinna, tennapodo Puang taggiling atinna wijakku Puang, tennapodo kasi Puang tapattuju wijakku Puang. Aja tapaja melolong, aja tapattu rennu. Ko engka taruntu to masalah, aja tapattu rennu, insya Allah. Dan yang ketiga adalah Raufur Rahim, selalu berkasih sayang sesama orang beriman. Insya Allah, inilah yang kita harapkan. Mudah-mudahan dengan hikmah maulid ini, mungkin masih barakah di maneng. Akhirnya saya ucapkan, taddampengika narekko engka tappasalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.